Ida nga ro din iruging nga iba sa papagayam dahil lagi tinapalabas ni pagayam tayong Amalia itilawag sini. Sagudahin nga ro ti surat. Dear Manong Neming, may sakmet ka nagiging kanayon nga dudungeg kada ka programa Manong Neming. Kahit kumat nga iburay dato'y pakasritak, ajak tupulos malipatan. Tanam na mayak Manong Neming, andamat may batik nga adal, liliwakin pagsarimingan dibihan, kadaginipadak nga dungeg, kaya nagbuya, kaya pambarak tumatan Manong Neming, nga mamalin nga doon kita ag-comment, hindi kabukbukutan daga pampanunutan, no nagbiduta kung saan tenyaman nga pinagdesisyon kanagiti imuno na kaniti agdama apasamak. Kasto man nga rugyat ti aglagip tinapalabas manong. Maragragsakan unay akas ladyak marik na ti bannog ko. No pa'y siyak ti manager, siyak ti cashier, ken para sukat. Kadagiti sa daeng nga orderen, dagiti nakaadun nga customer mi. Kalbasan laing Manong Nemi ti may kadwa, uno makabulan ko na kuma. Kalbasan laing ti makabulan sipod da, impatakder mi ti Amalia's Karinteria. Nga naisariping iti balay ti kabsat ko, nga ni Manang Isabel, dito'y siyudad Tilawag Manong. Makabulan lang Manong. Dito ka rin deriyak. Kit na nakanado nga customers Manong Nemi. Ada kami ti sentro kat kaduan nga tricycle kan jeepney drivers dagiti customer mi. Alas 10 ti bigat kat napuno aminen nga lamisaan iti uneg kan ruar iti karinderya. Kaya nadupay Manong Nemi dagiti nakapila ang mga uray kadagiti mabakantian nga lamisaan. Imbaglakid din Manong, tanakaalak karigiti talo nga naralapsat kaya nagagagat nga nagagagat nalalapsat nagagagat kaya naalibtak nga serbidora. May samat tinaalak nga bakit abalasa nga para umong karigiti nanganan kan para inaw dishwasher Manong nga ninanatek na. Ano dadto makit iso ti maysa nga manglilingay tanaraing agpagpakatawa. Kanina na tekla Manong Nemi kat stay in. Iso ti kaduak iti sardam nga agisagana kada kitinasken nga may sagana para iti sumarunungal daw. Kani pay na tekla Manong Nemi ti kaduak amang isagana kada kiti kasapulan dagiti duang anak ko. Iti tunggal agsapa no mapandag basa. Duwang anak. Ni Lily, grade 6 na idin, Manong Nemi. Kaya ni Juju nga grade 4 na maten. Talo maten nga tawen sipud na baluak. Anatay iti aksidente ti ama, digit anak ko. Meaning Manong, may sak nga single mom, balo iti duwang anak. Bumas basiten digiti nakapila Manong Nemi idi ta mapamulagatak ta mabigbig ko na sino ti adda ti kutit ti pila. Iso nga ta uno ka ingas na im na iso Diyos ko uray ka ditoy kat matuntunan nagpalaing day nga lalaki uno nairan ra na kadilaing uno siya kadi at talaga tiranta. Ta ito nga brando. Pinayapayak ni Sally Manong Nemi ti may sa kanang di servidura kaya ti pan nagka-assistant ko kaya mas nga dagos ni Sally. Apay Manang
At alain nagkaramida ni Jaya, si Dedmi. Si kapela di baka mo dito ya. Ta panagsuplim. Baka no magkamali ka. Kan kontrolem ti agsukat karigiti order na dalawag. Sige manan. Nagtunged ni Sally manon naming akasla agsal saludsud digiti matana. Takasla madlaw na manon naming adalikliklikak. Ngayon pambar ko lang ti mapan iti silad. Ngayon diya ko din taltalipay. Nagnaak iti likod kat nalamsak ni nanatek lang agin inaw. Rimuharak iti likod kat iti likod ti balay damang Isabel ti simrika kamanong. Linamsak ti naka-wheelchair nga katugangan nga babae ni manang ko. Linamsak tada katugangan na nga naka-wheelchair. Madamang agbibuhay ti TV manong. Kat simrika kitisilad mi kadagiti anak ko. Kat naasot ti nauneg nga sanay ko. Idagtugawak iti iking ti katre. Ano iti kaita sunday ito eh. Apay nga bigla nagpakita kanyak na diyang lalaki. Kat asino na diyang lalaki iti biyag ko. Nakita na nga taitay ni Brando. No nakita na, kat siyak tirantana. Apay nga nakipila. Apay nga saan ko mga nagdiretso itayan ko. Buhay. Ni Brando, tiga po na no apay nga pimanaw kami ija Isabela manong nemi. Kadimbes ko mga agawid kami ijay pagudpud iti sidong dagiti naganak kaniyak. Kinaykayat ko manong nemi tinagkamang iti ayan ni Mang Isabel ada ikamang dito siyudad Tilawag. Kanyak lahing ngamin manong nemi kita. Nilahing manang ko. Ti makaawat kanyak. Gapo tinaramida kabidut. Ken nakaibabainan ming agina ija Isabela manong. Tagapugudpud Ilocos Norte ak ngem sadya Isabela manong nemi tinakasapulak ti trabaho kas servidora iti maysa nga sikat ken naganar nga karinderya. Nga dito'y tinagamamuan mi kanidi Oscar nga asawak. Kuk iso na idi manong nemi. Nakinawatan nga dagos dagiti puso mi ken riknami ken Oscar. Aging ga nagkasar kami iti West. Si Mina kami adagos karigdagan na kaniyak kat nagkasar kami iti Isabela. Nangisaripin kami manong nemi ti pagkasaraan mi ti karinderya nga Amalias karinderya. Nga da kami nga agasawa manong nemi ti Mangman Maniher. Kat malagsid ti karinderya. Irapin pa iti asawak tagpasada tricycle. Aldaw ken rabi. Kano makaluton to ni Oscar ti agsapa isarununan ti agpasada agingga nga lalo aging manar ti karinderya mi idi ket nasuruken nga ket na susurok beten nga siyak tagluto. Adamat ten tallo nga kadwami. Ken adamat idin dagiti duwa nga anak mi dalili ken ni Juju manong. Napintas idin ti biyag mi manong. Gasgasat mi nga gasawa dalili ken Juju nga anak mi. Ngaman yan manong nemi. Tanapasama kidi tirames nga aksidente. Ket napukaw mi ni Oscar. Nabaloak nga dinauras ket naulila iti ama dagiti duwa nga anak ko. Uwan manong nemi awan idin ti sapula mi pa iti biyag mi nga gasawa. Tanagagad kan napud na ni Oscar na naganarin ti karinderya mi. Nasingpatmet digiti duwa nga anak mi nga dalidi kan ni Juju nga bilang mi nga gasgasat mi. Yaman yan tanaulpit manong nemi ti panawen no kasta mangrabak. Naulpit ti panawen para ti asawak. Nga jak pulos ni namnama dedi nga pasama. Tapno panawan na kami ni Oscar. Huwen manong. Diyak kayat idin ngagpasada pa itirabi iti asawak.
taorin no tilatan na karinderya ti pagpataudan ti kwartami ken adto ti maurnong mi. Ngem na iruam kanon ni Oscar. Ken masapol kanon manong nemi nga adda maurno nga kwarta para ti masakmayan ni gidituwangan nakmi. Ngem anyat na pasamak. Parbangon isagsagana kon dagiti nasken nga maluto idi tagring ti cellphone ko. Papa, ti tungotawag ti asawa. Ngem iti sungbatak manong nemi sabmet nga isu ti tumutawag iti cellphone ko. Ngem cellphone na tinausar. Pulis ti timawag manong nemi kadi pakamuna. Iyang pakaamo ti pulis nga adda ka nung anong nemi ti asawak iti ospital. Nagdardarasak nga ron nga napan ti ospital manong nemi kit idito na magik no sa dinot ayan ti asawak. Impagada manong nemi nga addan ti bangkay na iti morgue. Natayan ti asawak. Natayan dagiti dua, wenno natayan ti ama dagiti dua nga anak ko. Nagsakit. Nagasaksakit dagiti nga ipupusay ti asawak manong nemi. Kaslaawan ti sarday ti panagsangsangit mi nga agina. Kasla ti pulos sumardeng ti sakit ken sa nga marikrik nami. Sakit. Hit and run tinapasamak manong. Sigun ti investigasyon, kada na nga rakila ti asawa, kada ti pinagawid na kuman dito sentro, ti Kawayan, Isabela. Ada, di daamo, noan niya ti klase na nga truck, tinang dungpar kayang kuwana. Kabayatan, ti panang panurnur na, iti highway manunemi. Naipurwak kano ti asawak, kat nadadahil nga namin pinsan ti paspasada ng tricycle. Kat ado tinaksay iti naurnong mga kwarta. Iti pa nakaimansayag na. Kaya iti pa nakaitabon na. Nasa manon nemi, dedi nga pasamak iti biyak ni. Nakasasayam unay manong. Nabayag ko ngayon liwliwag ti pupusay ti asawak manon nemi. Kat naapektaran ti karinderya mi. Kat no jakla, pinampanunot kinipagpagapu ka na gitanak ko. Amangan na, no inay-tuloy ang saan kami nga nakabangon. Ngayon binagbagaan nak ni Manang Sabel, kat nagitir kagayam ko kakabagyan mi. Nga masapol nga awatek ti kinapudno. Kat balbaliwak ti bumangon, ti abmuban manunay. So nga manipod sa Isabela, imay kamin dito siyudad Tilawag. Uwan manong nemi, nabayag ko nga nailiwliwag ti pupusay ti asawa. Kat napagtaran karinderya mi nga jak pinanunot. No jakla pinanpanunot kini pagpagapu ka lagi ti anak ko. Jaklamon manong. Aging ka manong nemi nga dimteng ni Brando iti biyag ko. Iti biyag mi. Nga isu idi ti maysa kang runaan nga mangpadpatib ka iti panunot ko. Wain manong. Simrek isu na manong nemi iti karinderya agas kusinero. Kat nagimas ti luto na manong. Diyan mo. Ta iti pan nakaulila ti pusok dimteng isuna ngasla isun ti mangliwliwa kaniya. Dimteng ni Brando iti biyag ko. Iti biyag mi. Nga iso idin ti maysa kang runan nga mangpatpatid ka iti panunot ken riknak na mas matiluto na ken tricycle driver mat isuna. The tricycle driver manon nemi ti pimusay nga dating asawak adto ita ni Brando. Nalaing mata kusinero ken may isang tricycle driver. Parbangon no may naktulungan nga mangisagana kanigidinas ken nga maisagana ken maluto. Ket no malpas minton nga maisagana ti amin
agsango kamton nga mamigat kalbasan at agpakadan tumeten taptong mapan nagpasada. Ti amok idi manong nemi ket barupay laeng ni Brando. Tay sumit ti kunana. Kenawan tinubya na. Kaya din adna nasuruk nga mga tawen sipud na tayo ti asawa. Inot met na nagtiriknak ni Brando. Ket nagkinaawatan dagiti puso mi. Nagkinaawatan dagiti puso kinrik nami. Aging kamanong nimi. Iti may sa ngarabi. Imbes ko mga agawid manong. Ngam saan? Umiyan akon. Ha? Ano pala iti kayan mo? Ket nasurog mo nga makatawan nga balo ka. Nagpimpin na tagta. I love you, Amalia. Saan nga din nga napimpin na speno kasartan? Nagkasartan to. Gamit na ito nga rabi. Kahit kung nga kahit data, di ka di mailiw. Mailiw? Aman, mailiw-iliwag siyempre. Manong nemi, iti panakawaw ko, tinasurukan nga makatawin. Asla na ipan nga dagos day nga panakawaw. Asla saan ko na kayat pa, manong nemi nga agsina, dagi di bibig mi kini Brando. No muna kat madlaw ko nga nalalaing ni Brando ng Daddy Oscar. Takalbasan, manong nemi nga agpadpada kami nga kasla kaipas ngay nga maladaga. Pinigos na karagid kakabara nga agik na manong. Kaya rigak, timaysa nga daga nga nabayagan nga mawaw iti arbis ken bayakabak atudo. I love you, Brando. I love you more, Amalia. Kada tuyak nga kang kanayon nga mangep-ep kadag iti panakawaw mo. Saan kanto nga paibayan? Parag sakin katiag na ngayon. Uwan manong nemi nagtultuloyan tiragsak. Imnas. Kandi paragsak mi ngagpadpada kini Brando. Uwan manong. Numan ni bagak keng kuana. Iti pa nagkasar mi. Nagurnong tapay. Gastos lang ti kasar. Tinapadag ka nagpimpinatagta. Huh? Okay. Yaman yan nga nagsutil dagiti pasamak manong. Nagsutil dagiti pasamak kunak. Wen, tati kabayagan nagdandan na kami kini Brando apay nga edi paylaeng nga naamuhak. Manong nemi nga dagaya man asawa na. Isumot lagaya manong nemi nga di napulos italtalek. Iti pa nang ibaga kang kalay sa kami. Adagay man asawa na nga dadya Hong Kong. Bigla laingan idi ti may isa nga aldaw kaado di kiti customer may nakigtutak laingan idi tam adda natayag ken medyo nabagi a babae iti sangwana nga umop apoy di kiti matana nga naiturong kanyak manong. Dinamag na no siyak ni Amalia. Huwag ko na ka. Dito'y matin ngayong baga ng isot asawa manong nemi ni Brando. Uwen manong nemi, idi baga keng kuha nga siyak ni Amalia, sana yung bagang isot asawa ni Brando, rinugyan nakbeteng nga tinong patungpa, pinungot-pungot, pinagsawsaw anak, karagid agkakadakas ka nagkakasakit manong nemi. Pinatas kumit ide ti bimalas ngem nagdakkel ti bagina nagpigsa. Huwag manong nemi. Naganawa dagiti talo nga kakaduwak nga servidora nga idididan maanawa isuna. Nagrarangasan dameten. Huwag manong. Nagrarangasan meten dagiti talo nga kakaduwak tinabaging kay natayag nga babae nga mangibagbaga nga isukan ti asawa ni Brando. Ano saan nga naganawa dagiti lalaki a customer mi ang mga nuan yan tinaramid da ken kuana. Ket siyak manong nemi. Adda iti suling agsangsangit nga awanen ti rupak nga maisarang ko kadagiti tao.
makita ni Brando manong naming kadaddan na kaliblibin ko kaya dagahin mo na asawa na. Nagdakil nga iskandalo tinapasamak. Ngayon basol ko kadi na ti pamatik kat awan ti asawa ni Brando. Diyak ka mo nga dagahin mo na asawa na. Ano ko mataamok nga dan diyak ko mahamit na kirelasyon kaya kuha na. Talaglagak launa yung mano nga makirelasyon. Iti lalaki nga dan asawa na. Manipod met idin manong name saan mo't nga nagpakpakita ni Brando kaniyak. Ngim, mangipangpang tate asawa na. Wan manong name. Naamuan na tinumber di cellphone ko. Kat mangipangpang ta. Kat kanda kiti ag-text. Kada kiti kakasakit. Tinakano sardengan manong name aging ganga addaak. Dinaksaldengan aging ganga dak kano palain dito Isabela. Dito kawayan Isabela. Gaboy ti daytoy manong naming kadengkon ti pumanaw. Pumanaw kamin kadagiti anak ko dito Isabela. Naipatangidi a bakasyon. Tinawagak manong naming ni Mang Isabel kadimbagak. Nga imbagak tinapasamak. Kaya so na mismo manong name tinangawis kanyak tapno mapan kami makipagnaed kang kuana kadakwada. Nga sadya ito nga ituloy yan di kita anak ko iti pa nagbasa da. Nangarkila iti lugan nga nangiluganan mi kadagitig kahamit mi manong name gamit mi iti karinderya tapno yusta kita maituloy kumitlaeng tag karinderya dito siyudad Tilawag. Kaya dumapay nga alikamin di kita anak ko. Nangarkila kami tilugan. Kaya din adda kami dito'y Lawag. Balbaliw nga timakder ti Amalias Karinderya. Akalpasan ti talo nga bulan. Nakaadaadon di kiti nagbaling customer mi. Tamagustuhan da di kiti lutok. Nang runa iti Amalias sinang lawmano. Ngam apay nga ita kat adda dito'y ni Brando. Isu nga ta? Ngam isu nga talaga. Diyak laki din nagbidot. Kaya di ba nakakita ken ko naman nung name Jack libakan makarik na kaya di ba nakailiw ko ken ko na. Inayat kumit isu na itinapudno. E di pamatik manong name nga talaga nga awan ti asawa na. Kat namati akmet nga adamit na ibudi nga ayat kadagiti arakop kan agek na kanyak ken kinadungo na kada kami nga agiinan. Nagsubliak edi karinderya bimasiten di kiti customer imbilin ko kada kiti kakaduak nga mabalim mimeten nga irapin timangan manong nemi. Kaya mangmangan kami naggatim kanak ni Tekla. Ay na Amalia. Ay din sa maibaga ni Salit kayat nga ibaga kain ka. Iso nga siya kunti mga ibaga. Ay susta siya nga rin ti spokeswoman yo. Ay na Tekla. Abay Sali. Mapugpugson ti kang kanin tayo. Di mo una. Ay saya mapugpugson na pang paimas bet-betsin na ti pugsok. Kanya kami deta. Nana Tekla. Dinamag ko. Hala, magdamdamag kano ken ka itay nga Brando kano tinagan na. Nga ti aking kuko ti Amalias Karinderya ketsi ka. Damdamagan na data nga Brando no ti aking kuko ti Amalias Karinderya ketsi. Kituan ko nami agsublin to ka no. Panagkunak kita agay ayat kang karedya nga lalaki. Ta makita kita kadagiti mata na kita mailiw kang ka. Iya po. Awan ti amok ni baga uno isungbat kininana Tekla manong nemi.
Ta mangrugin ang mariribukan ti panunot ko. No pa'y agragrag o ti puso. Siyak lagi di ti pudno ng ipatpatag ni Brando ta saan ko ma saan ko ma tano saan ko ma apeng aging ganito'y ket umay nakdanunan pa'y lain. Nakapanaw idin nagitalo nga servidura ket da kami laengen kininana tekla tinabati iti karinderya. Isagsaga ng mamaten kuno isagsaga ng mamaten nagiti anak kumanong nemi iti panagturog da. Adadan uno adadan iti siled mi idi ta magnakepak kuman bigla nga da simrek manong nemi ti abo ket kumamakam nga umay mangrabi ngem nimet gayam manong nemi naklatak nimet gayam Brando. Jak ko makayat idi nga sangi ilian manong nemi ngem nagpagpakasi kahit kakasayda mailiwakan ka Amalia di mabalin ngay ka nagtigundaway ko tapno makapagsarita da nga doa di mabalin. Manong nemi jak kumakayat idi nga sangilian tarabiin ko nak ngam nagpagpakaansi. Iso nga pinagtugaw ko. Kaya pinanawan na kami ni Nana Tekla. Pinanawan na kami ni Nana Tekla nga napaniti kusina. Manong nemi. Apeng himay ka. Tapno yung panagnig ko. Nga sika talaga di patpateg ko. Saan ko nga patpateg di asawak nagsina kami, Brando. Nagsina kami. Imbag taawang pa iti anak mi. Nagsasalita kami ti sangwanan digiti opisyalis ti barangay mi. At nakasurata nga nagpinirmahan mi. Na kami nga awanin ti bibiyang titunggal may sa kadakwada. Kada kami. Saan ko nga bibiyangan pa ti dating asawak? Kinawambutan ti bibiyang na kanya. Impakita kanimpabasa na amismo kaniyak manong nemi tinagpinirmaan da akasuratan. Ket kayat ni Brando manong nemi nga da kami manintagdan na. Agtinulong kami nga mang-manage ti karinderya. Ken mabalin na kanumit nga rapin ti agpasada tricycle. Kas ti trabaho na ni Jezabela. Brando, sana nga naskan pa yung panunod ka? Nakalawlawag ti amin. Pakawanin naktay di damo kat nagulbutak ka. Saan ko yung baga nga da asawak nga da di Hong Kong. No, ngamin, ibagak siguro kat talagang saan nakakayat. Iso nga naglimadak. Ipatpatig ka. Amok ka sakmet ipatpatig mo. Agpimpinatag ta. Amalia. Kasidgan. Di na karakupin. Nga mga pay. Pumanaw kan. Rumor kan. Nung nagpagpakasi ka itay, asang alien ka, kanig kang kadikundaway nga magisarita kanya. Ipagpakasik man, Brando. Agawit kan. Agawit kan kitsangan doon nga subsubli. Lating iti kamaliak. Adad dakit di nga subli-subliak. Tapno ipaneknek ko ken ka. Nga sigat ipatpatik ko. Pimano met lagarod ng Brando manong nemi ket kade di nga nabi pugsa-pugsa titurog ko. Nagbaling ang problema k manong nemi. Nuan niya trumbing aramidek. Sino ti mabaling kong pagbalakadan? Ni Nana Tekla. Baka no ang angaw lati balakad na. Manong nemi, pinadas ko ngayon man dito nga banag kinimanang Isabel. Kaya't mo sawad. Dahil nga inadaywa mapinanawam sa jay Isabel at dito ita. O manang
Kung naklunaawanin ti problema, siya gantuman ngamin. Nagirelasyon ka ti lalaki nga di mo inam mo nga si asawa? Pwede ti bidtot ko. Gabot ti aram mo. Gabot ti panakailiw mo. Nagtakilbot kami tinitulong na kanya. Awan tinagdumanda ka ni di Oscar. Agpaspasada tricycle. Sana liing nagluto. Ay, apo ya. Gabot ti loto. Gabot ti tricycle. Ngayon manang nagsinadan. At kasuratan nga nagpinirmanda ti sangod iti barangay opisya. Nga dahil ka di nga kasuratan kat na notoryoan. Nga da abogado nga ng notoryo. Diyak man nadlaw. Ya po ya. Uri no sangwanan tupel at abogado. Legal separation. Narigat tulat ta. Gabot ta. Agasawan tulat ta. Nagiti doa. Ano yung tirumbing nga namidak manang. Liklikam. Liklikam. Tama nga duwak dakil ti problema. Liklikam. Yung kasano nga rin nagsubli-subli. Kada orek subli-subli. No sa mong entertainment. Tego na na pagsasao maamalya ading ko. Awan ti maaramidan di lalaki no saan nga kayat di babae. Vice versa. Awan ti maaramidan di babae no saan nga kayat di lalaki. Iso nga hindi mo kayat nga kumarkaro ti problema. Liklikam na di nga brando. Magsubli-subli ni Brando manunimi. Kada dapat yan nagidikundaway nga jak maanaway suna. Tano kasta nga kaadu dagiti customer mi kat tumultulong. Tumultulong mo ni suna. Kat ko nangarot kanyak ni Nana Tekla. Paglakin din ta. Handa katulungan tayo. Nuawan ko man ka Brando. Ay sus kakaasit ay kuma. Ay unggayam. Ha Amalia. Nana. Kasapulan tayo additional nga lamisaan. Kanan yung manukas ta. At nalagin yung mabaling nga ramidan nga lamisaan di talikod. Saan ka de? Baka nalaing ni Brado nga karpintero. Nana, saan yung ibagbaga di kita? At ikit aramidan nyo kat agalibtak kayo. Tapno awan di mambara dati nga Brado nga tumulong. Diyak kayat nga makita pa eh. Diyak kayat nga maragrig. Mat nagmanintirik na kang kuala eh. Palubusang lahat na sarik na. Kasapulan ti babae ti lalaki. Saan nga mabali? Ay, nagsina naman tayo. Nadapay kasuratan. Ay, sapo ya. Nagmayat ti makiinarakop ka na kiti lalaki. Ay, susaya. Yan talaga nga saan ko maanawa manong. Dito'y pa yan nga mamigat. Mangal daw kan mangrabiki. Santo la pumanaw, amapan iti kasera na nga sadyay manunem iti pagturturugan na. Santo manin uma iti parbangon. No ti pusok manunem iti pagdamagak. Kit kayat kumanen ti makirelasyon kang kuana. Ng matikaw, kaya mariribukan ti panahon ko. Agkad-kad manunem. Numanen iyuman ko na ito'y kinimanang Isabel manong nemi kat sumupiat iti pagayatan ti puso. Diyak kano ulitin pa'y manong nemi dakil idi kabidtot ko nga pan nakaibabain ko. Taorin no anta kano kasuratan nga nagpinirmaan na Brando ken ti asawa na agasawa dan to kanulat ta. Nangruna kat awang kanumet ti pirma wano notaryo ti abogado nga nagpinirmaan na. Gabuta. Dinubliak akinita idi manong nemi kini Brando ti kasuratan kanagpeso. Awan saan nga notaruan manong nemi. Dakkel to kanulata ti gundaway ti asawa ni Brando nga mangidarom kada kami ken umay ag iskandalo. Manong nemi. Dagiti maten duwangan nako manong nemi ti nagsaludsudak. Nuan nyamat ti makunana. Wano makunada. Ta idi manong nemi damo mi idi damo tag panagdan nami kini Brando. Magus-gustuhan da. Gabot nagbaling nga nadungo nga may kadua nga ama dagiti anak ko ni Brando manong. Lili.
Jojo. Apay ma? Apay mami? Kasastrita na kayo nakuha ni Tito yung Brando? Uwin. Kidawin na nga tulungan mi kano isuna. Tapno maluko man ng tirik nayo. Kat makapagsinubyanan kayo. Kadanyamat ko nayo. Ang bibiyami nito kanami lata na. Tadiyo kaya di kaya? Mami, saan nga mabalhin? No kumawang pa asawa na agad mayat ko ma. Edi nagdan na kayo, naglibin kayo. Tamo may di agad awan asawa na. Nakaragraksak kami. Kaya ni Jojo, ating ko nga Jojo. Kabuta siyempre. No kasanot kinadungo dedi dading Oscar. Kastamat ti kinadungo ni Tito Brando. Ngayon ba napasamak? At damat gayang asawa na. Kat anat napasamak edi. Nagpinangpanggat na ka. Nagsawsawan na ka. Naimatahan ti adto nga tao. So saan nga mabalin nga maulit dahil mami? Saan nga mabalin? Uwain manong nemi talaga nga matikaw ti panunod ko. Makulkul ti panunod ko. No pa maililiwak maten kadagiti arakop kinagek ni Brando. No kasta nga madama ti kada kiti counter manong. Ngagsukat agsaag ka agawat kadagiti bayad. Katumultulong ni Brando manong nemi pasarag sabat dagiti matami. Kas lagpakpakaan si dagiti matana. Agasla mawawmat dagiti bibig. Tukso. Layuan mo ako. Kinun ko nakidinakim ko man. Naging ka manong naming iti maysa nga malem. Nagring di cellphone ko. Hello? Amalia? Sundetoy, nalipatam ka rin di boses ko? Kansa mo ka di pa eh? Hamo ka di nga naipunpok, edi? Tinamber ko? Kito tawagan ka man? Sika? Sika ti... Wen? Siyak ti legal. Nga asawa ni Brando. Ano gamit tinagan mo tayo? Ani? Ay. Ani, apay. At timawag ka. At dalita tayo asawak. Saan ka makasungbat? Adda, ipapapilit na tibagina. Ngayon saan mo nga kayat? Awanan ti mga kayat kay Kuana. Sabi ka di mo kayat. Katsikamot na talaga ti patpatek na. Sana kang basta latag-talag ti kasuratan. Nga nagkasuratan nyo ti sangwanan na giti kapitan. Kinapudno na. Kat deta kumamat ti naskil nga trataran mi. Tamom, nakasara kakmutin sa bali nga lalaki. Kat ikalikagom na, iti panakaanal ti kalay sa amin. Tapno nawaya kami nga kalay sa kani Rico. Kat nawaya kami ten kani Brando. Maragsakan ka? Agang-angaw ka? Nagagang-angaw. So nga saan kan nga agproblema pa eh. Mabalin mo nga awisan ni Brando ka agkaida kayo. Mabalin manin. Ngayon sana basta nagtalek manong. Naamon kayam dito ni Brando manong name kat imasadag ka niya. Good news. Masabol nga agsubliak sa Jezebela. Tapno pirma ak na annulment tikalay sami. Kani ani. Kanagsubliak to. Adanton kopyak. Di pa naka-approve ti annulment. Sika kensiak tinaikari Amalia. Orahim ti pa nagsublik. Agsubliak to. Kat kalpasan manong nemi itidandani makatawen. Damok idi agad talaga nga kung kuna na lang nga agsubli. Ngayon nagsubli manong. Kaya ipakita na di pa maniknek. Nga naka-schedule pa yan di pa nagkalaysa daani kay Rico nga asawain na. Siyempre. Hanya pa yung arod inarakop ko. Amalia. Iti ado nga proseso. Iti ado nga panakasuot. Ti ayan eta. Nabalo ka, katsyak. Separated. Aging ka nga
Naanalin. Oh, I miss you. Kat nagpapas kami nga ron tiragsak manong nemi no kasano di damo nga rabi imi idi damo manong nemi nga nagkaida kami. Adadamanin manong nemi ti imnas daydi nga may kadwa agundaway. Plinano mi ti kasarmi aging gadintengen dit akasar kat naragsak kami manong. Sa nagsardeng ti Amalias Carinderia ini ti kapig sa ti lockdown. Yung kabuta open manin manong. Dito manin manong. Nagganar manin ti Amalias Carinderia. Ken kastamaten nagagat manin ti asawak nagpasanda ti tricycle numalpasin nga makatulong na kami dito ti Carinderia. Face-to-face classes manin manong nemi kat syempre intuloy di kitatawangan nako iti nagbasa dadan ti higher grades. Dito nga ti pagkasalita manong nemi nga nagbali nga pasat ti lagip tinapalabas ko kaya naklaunay ti anos mo nga nang ibasa. Kat sabi ko matadawat na ibatik nga adal liwliwakin pagsarbingan di biyag kadagiti padak nga dibngeg ken padak anak ipaglagip tinapalabas. Toy nga rodagyaman nga pagayam mo Amalia itilawag sila. Thank you met kang ka Amalia tin ka pa nang ibura itilagip tinapalabas mo. Thank you met kadagiti amin nga naggadengeg ken nagbuya. Patuloy hindi pag-ayam yung manong yun Nemi Ruiz. Mangibat-batin tiriambag nga oras kada kay amin nga sa kapada. Babay na po.